الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، بيدك الأمر كله، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا آخر الآخرين، اللهم يا ذا القوة المتين، اللهم يا راحم الضعفاء والمساكين، اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. Ai Allah, ya Arhamar Rahimin, doya gorí, meherbani gorí, añára duci asami oporadi Moula, matár talla óite thengor talla foijjonto guná sára kissú nai. Ai Allah, saf tuwalaibar moto muk nai, pak tuwalaibar moto muk nai. Ai Allah, duniyar maze hokkol jinis beggín saile gona zaibo. Ai Allah, asmanor tara saile gona zaibo, zominor nara saile gona zaibo, sagoror faní saile gona zaibo, duijjar balu saile gona zaibo. Ai Allah, gasor fata saile, ya Allah, beggún gona zaibo. Ai Allah, añára gunágar, baleg ókkolor baade lóti ei foijjonto honikka guná goijjí de Moula. Ya Allah, gona no zaibo Allah. Beadab guná loiyóre añárar dorbaror maze hát tulli. Ya Allah, ducmon ducmonor muúntu hát tanile, háille hát firai dite ducmonottú corom gore. Ai Allah, one ahkamul hakimin, one Rabbul Alamin, one tamam duniyar badcá, ókkolor badcá. Ya Allah, one añárare háille hát keéngori firai diba Moula? Doya gorí, meherbani gorí, añárar zindigir tamam guná maf gorí do Allah. Ya Allah, one guná maf no goille hone goribo Moula? Ya Allah, one guná maf no goille hone goribo? One sára guná maf goróya hono kiya nai. Ya Allah, bafe maille maye surailo, maye maille bafe surailo. Ya Allah, arailla farailla maille attiyo sozon ekene surailo. Ai Allah, duniyar maze ekzone maille arekzone surailo re. Ai Allah, one zodi añárare maro, ya Allah, azabor feresta añárare zodi mare, Allah, añárare surailo ya hono kiya nai Allah. Ai Allah, doya gorí, meherbani gorí, añárar zibonor tamam hotá kusuri maf gorí do Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, ura uri, zedún musolman maiyafuwa morotfuwa intekal ói giyói. Allah, kobor basinda ói giyói. Ai Allah, hon obostát asé no zani Moula. Hon keéngori dóri fari Allah. Ya Allah, hát tulli, bout giyar ma nai, bout giyar baba nai. Allah, no háiyore hábaiye de ma baf, no fidiyore fidaiye de ma baf. Ya Allah, nize cúndor no sai, fuaindore cúndor sai sai dhoóñr goijjé de ma baf. Nize biza ketagan gat di, fuana keta belaiyé re. Ya Allah, mag maicce, fus maicce, cítor maze rakíl de, fallil de ma baf. Ai Allah, kenagan sui háiyore, massan basiyore, háiyore, dhoóñr goijjé de ma baf. Allah, añár baf, añár baf, kúci goitte cesta goijjí, añár fuain dile loi. Hái Allah, lalon palon gorí fuaindóre hamani háibar moto bokto aiccí. Fuainde dóñr óile saibo, falibo, hono acá forcá no aiccí. Hái Allah, hono kúci sára, hono moksod sára. Añár ma baf ókkole añáre lalon palon goijjé Allah. Allah, hasfatalot táile dabai ocud gorí ere góror maze loi aittam. Ziyolhanat táile ukil tukil dóri sunai aittam. Honikka badi elle saiyóre to sunai ani fettam Allah. Allah, tui ere ekká zagat loi giyó goi. Ze zagat hono sirir maiddome bebosta nai, hono telifon gorí ere hóbor sai no fare, hono giya sai ere sai no fare, sunai no fare. Ay Allah, ya Allah, miskin dóilla osohai ere tomar bái ki de baba. Ya Allah, bout somoi bout kissú kúijje. Ya Allah, añí to hoiye, fuaindóttu tiya no asé, añára aniyóre di no fari. Ay Allah, bout somoi háibolla saiye hábai no fari. Bout somoi añí laiggé de ma bafe fuaindóttu kúijje de Allah. Dibolla mone hoile di no fari, halot bála no asé, tiya no asé, foisa no asé. Ay Allah. Ay Allah, ita Dubai giyé, Saudi Arab giyé, Malaysia giyé, Canada giyé, America giyé. Ay Allah, lokkó lokkó tiya hamaiye, hamar. Ya Allah, borkot aza faiyóre, gom goijjé, Kuran sai de, Kuriyar hombol gat de. Ay Allah, ma bafor uore Kuriyar hombol gat diye, to se diye, na mare de, Allah. Ya Allah, tui elle ma bafor kobor nure rahmote bhorpur gorí do. Ya Allah, Jannatul Firdausor bagan gorí do. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah, hono moksod sára añárar ma bafe añárare zilla faille, tui Allah, hono moksod sára añárar ma bafor uore rohmot nazil goro. Ya Allah, Allar rohmot sára hono ufai nai. Ya Allah, koboror maze Allar rohmot sára hono ufai nai. Ya Allah, koboror maze añárar gór, hono giyar sáti nai, fojja nai. Añárar góror maze one sára, rohmot sára kiyá nai, Allah. Ya Allah, one añárar Khuda na, añára onor bonda na, Allah. One añárare hoiyón de na, one to saibolla. One saile añárare diba buli hoiyón de na, Allah. Ya Allah, acá iyan goríyore one to añára beggúne sai di. Ya Allah, añára hát tuli, bout kiyá dari faki giyói, murubbi ói giyói. Ya Allah, bout hakkani rabbani ulamaye keram asé. Beggúne masum talebe elom asé. Ya Allah, noujuwan bái ókkol, mujahid ókkol asé. Toblig jamator sáti ókkol, amir sáb ókkol asé. Fordar bútore ma boin ókkol asé. Ya Allah, ere bútore zare fosón lage, ibar usilaye añárar duare kobul gorí lo. Ya Allah, zare fosón lage, tar usilaye añárar beggúnore maf gorí do, ya Allah. جلوں گا جلاؤں گا اے قیصر جہاں کو، جلوں گا جلاؤں گا اے قیصر جہاں کو، زمیں کو زماں کو، مکیں کو مکاں کو، تیرے در پر ہاتھ پھیلاتا ہے جو، تیرے در پر ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ الٰہی گر قدر آئے گناہ ہم، تمہیں دانی وحدہ ہستی گواہ ہم۔ الهی یا الهی یا الهی، گناه آوردم دربار شاهی، گناه آوردم دربار شاهی، گناه آوردم دربار شاهی. الهی گر قدر آیے گناہم، تمہیں دانی مولا صدی گواہم۔ بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا۔ بزرگی نفس کی خواہش ہے افسوس، تکبر سے بچا ہم کو خدایا، تکبر سے بچا ہم کو خدایا۔ Ya Allah, añára sóñço, one dhoóñr, añára gorib, one tongor, añára proza, one raza, añára gulam, one moula, añára nise, one uore. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, añára bonda, one Allah. Allah, one doiya, añára loiya. Allah, doya gorí, meherbani gorí, añárar gunáre ikká no saiyóre, onor Rohman Rohim namor usilai añárar dua munajatore kobul gorí lo. Ya Allah, añárar munajatore kobul gorí lo. Ya Allah, añárar munajatore kobul gorí lo. Ya Allah, añárattú kiyá nai. Ya Allah, añárattú kiyá nai, Allah. Ya Allah, añárar Arkanor musolman mori. Ya Allah, sára duniyar maze rifuzi bana goijjé de Allah, Allah. Cúdu tuáñre muhabbot gorí de, Allah. Tuáñr poigomboror sunnotore, poigomborore muhabbot gorí de, Allah. Din mane de, Allah. Allah, Rohingya musolman beggúne kaferor fuane mili zai beci goi. Beimanor hotá moto solile, ya Allah, tarattún asoli woton sári añára foittó Allah. Ya Allah, tuáñr muhabbot, tuáñr poigomboror muhabbot. Ya Allah, din Islamore zinda goríbolla, Kuran hadisore Allah, ziyada rakíbolla, imanore taza rakíbolla. Ya Allah, musolmani hótom gorí no faribálla. Musolman ókkole kucíc goijjé, kafer ókkole musolmanore zulum goijjé. Ay Allah, añárattún one Allah sára hono kiyé nai, Maula. One sára hono kiyé nai, Allah. One sára añárattú kiyé nai. One sára añárattú kiyé nai. One añárar Rob, one añárar Malik, one añárar murobbi, one añárar beggín. Ya Allah, one zeilla goron, añára eilla gorí kúci. Allah, añárar asoli woton añára azad gorí do, ya Allah. Asoli woton añára azad gorí do, ya Allah. Añárar nai hána dec añára azad gorí do, ya Allah. Jihador tamanna añárar dilor maze foida gorí do, ya Allah. Jihador tamanna añárar fuain sáindor dilot foida gorí do, ya Allah. Añárar bou sáindor dilot jihador tamanna foida gorí do, Allah. Zetukkún mujahid ókkole kucíc gorer, ya Allah, beggúnore kamiyab goró, beggúnore kamiyab goró, beggúnore kamiyab goró. Allah, ya Allah, sára decóttun, sára duniyattun Rohingya musolman ókkole modot gore. Allah, beggúnor modot ore kobul gorí lo, ya Allah. Allah, mojlis ore kobul gorí lo. Ya Allah, mojlis ore kobul gorí lo. Ya Allah, ar bái Abdul Islam, Saiful Islam sábor beta, Allah, Abdullah, mahfil ore kaim goijjé. Allah, maksod goijjé tui dekór. Ya Allah, tui zanor. Ya Allah, tui ar bái Abdullar maksod ore fura gorí do, ya Allah. Ya Allah, Abdullar maksod ore fura gorí do. Ya Allah, tar ma bafor hayat daraz goró. Amir sáb Saiful Islamor hayat daraz goró. Tar bou bacca beggúnor hayat daraz goró. Abdullar ma bái boin zara asé beggúnor hayat daraz goró. Ya Allah, tarar amolor maze borkot do. Cúna meri dile cúna banai do. Dole doulot zoma gorí do, Allah. Tarar nam poigomboror doftoror maze, poigomboror koboror roza tarar maze foóñsai do, Allah. Ei mahfil goitte zedún tiya foisa hóros goijje, beggúnore kobul gorí lo. Zedún hána pina goijje, beggúnore kobul gorí lo. Ya Allah, boro boro hasti, ya Allah. Sayyid Alom Ahmad sáb, Allah boro hasti, boro Allah woli, Allah boro hale aiye, ya Allah, mahfilor moidde mojlisot córik óiye, ibar usilaye ya Allah kobul gorí lo. Allah, Abdullah zedún ki maqasid hasana ze pura gorí lo. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ei baganor bulbuli, ei madrasar muhtamim, ya Allah, ustad, ustad, ya Allah, Maulana Abdus Sabur sáb rahmatullahi alaihi, kobor moidde keén gorí fari Allah. Tar kobor Jannatul Firdausor bagan banai do Maula. Tar kobor Jannatul Firdausor bagan gorí do Allah. Ya Allah, tar fuain sáinor hayat daraz goró. Ya Allah, tar bou, tar ahliyare, ya Allah, hayat daraz goró. Ya Allah, ei madrasare kobul gorí lo. Madrasaye Abrarore kobul gorí lo. Madrasaye Masjide Abraror muhalla zedún murubbi, Allah, ei madrasare kobul gorí lo. Ya Allah, tar zedún biyarem asé, cefaye ajela kamela nosib gorí do. Ya Allah, zedún bipodot asé, beggúnore asan gorí do. Beggúnor somosyar somadan gorí do Allah. Beggúnor mosolare hol gorí do Allah. Ya Allah, ahéri foriyad, ahéri foriyad. Ya Allah, añí musafir. Ya Allah, 2 mac fore Malaysia sofor céc gorí aijja Bangladecor moidde aiccí. Aiyóre aijja foila sátot ei mahfilor moidde, ya Allah, córik óiyi. Ó Allah, añár bái Khairul Bocore bout bar Allah zugazug goijje, bout bar kol goijje, hotá hoiye. Añár bái Abdullah bout hotábatta hoiye, zugazug goijje. Allah, tarár zugazugore kobul gorí lo. Ya Allah, ze moksode giyé, moksodore kamiyab goró. Ya Allah, Malaysia zobinot bout Arkanor Rohingya musolman ókkole dua saiye. Ya Allah, bout Arkanor musolman ókkole dua saiye. Ya Allah, ze ze moksode dua saiye, Allah. Ya Allah, beggúnor moksodore pura gorí do. Malaysia zobinot zedún Arkanor musolman asé, beggúnore kobul gorí lo. Beggúnor ruzgaror moidde borkot do. Beggúnor femilire hefazot goró. Beggúnor amodonir moidde borkot do. Ya Allah, zedún bipod apod asé, hári do. Ya Allah, Malaysia zobinot zedún Arkanor musolman asé, Allah, tarare afot, bala, musibot, mushkilat, beggúnor hefazot goró. Saudi Arabor zobinot zedún Arkanor musolman asé, beggúnore hefazot goró. Somosto sokranto osubidattún hefazot goró. Ya Allah, zalemor zulumottún, ya Allah, Arkanor musolmanore hefazot goró. Ya Allah, sára decor moidde, sára decot Amerika, Kanada, zedún decor moidde Arkanor musolman asé, beggúnore kobul gorí lo. Ya Allah, bout musolman Arkanor zobinot tákiyói, itarare Allah hefazot goró. One tarare hefazot goró. Rohmotor sádor diyére hefazot goró. Rohmotor sádor diyére rakíyo. Ya Allah, ahéri foriyad. Hon somoi mout aiyé hoi no fari Allah. Ya Allah, mout zeéñtte aiyó, Romzan Corifor ruzar halotot, Kuran talawotor halotot, nomazor halotot, sójidar halotot, añára beggúnore cahadotor mout nosib gorí diyo. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.